Цӕгат Ирыстоны ӕххӕст кӕнынц федералон программӕтӕ. Афтӕ нӕ республикӕйы районтӕй кӕмдӕр аразгӕ кӕнынц, кӕмдӕр та цалцӕггонд цӕуынц спортивон объекттӕ. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты активисттӕ бабӕрӕг кодтой Архонкӕ, Архонское ӕмӕ Мичурины хъӕу. Федтой, Ӕрыдоны цы спортивон ног комплекс аразынц, уый. Семӕ рейды рацыд не сфӕлдыстадон къорд дӕр. Бакӕсӕм се рмӕгмӕ. Архонкӕйы станицӕйы дыккӕгӕм скъолайы спортивон зал сног кодтой. Пъолыл байтыдтой ног линолеум, къултыл сфидар кодтой сӕрмагонд маттӕ, дуӕрттӕ дӕр раивтой. Бӕстыхай сцалцӕг кодтой «Спорт норма жизни», зӕгъгӕ, федералон программӕмӕ гӕсгӕ. Хауы национ проект «Демография-мӕ». Сывӕллӕттӕн физкультурӕйы урочытӕ амонынӕн ис нырыккон уавӕртӕ. В нашей школе произведен капитальный ремонт. Ацы аз нӕ скъолайы спортивон зал бындуронӕй рацарӕзтой. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дзы зӕронд бӕстыхайы ницыуал баззад. Ахуыры азы райдайӕнмӕ ӕхсызгонӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, куыд ахуырдзаутӕ, афтӕ ахуыргӕнджытӕ дӕр. Ахӕм ног уавӕрты урочытӕ кӕнын уӕлдай ӕхсызгон уыдзӕн. Сывӕллӕттӕн ам сарӕзтой дзаумӕттӕ ивӕн ног ран дӕр, йемӕ хинайӕн бынат дӕр. Проектмӕ гӕсгӕ сног кодтой ӕппӕт коммуникацитӕ дӕр, хъармдӕттӕ хызӕгтӕ ӕмӕ дондзӕуӕн хӕтӕлтӕ раивтой. Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты уӕнгтӕ куыстыты хӕрзхъӕддзинад сбӕрӕг кодтой. Формирование технического задания в смету. Бӕстыхай сметон гӕххӕттытӕ куы нысан кодтой, уӕд хыгъдмӕ спортивон инвентар нӕ бахастой. Балхӕндзысты сӕ, фӕлӕ ӕндӕр проектмӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ нӕм ис фарстатӕ, зӕгъӕм, баскетболӕй хъазынӕн фӕз ӕмӕ гӕстӕ чи ифтонг кӕндзӕн, уый. Рудзгуытыл нӕй хызӕг. Куыд кусдзысты ацы хъуыддагыл, уымӕ ӕркӕсдзыстӕм. Дарддӕр пъланмӕ гӕсгӕ Мичурины ам кӕронмӕ фӕхӕццӕ кӕны спортивон фӕзы арӕзтад. Хъӕуы ма дзы зӕхх ӕрытауын ӕмӕ цалдӕр тренажеры сифтонг кӕнын. Хъазынӕн ног бынатмӕ ныридӕгӕн сывӕллӕттӕ бирӕгӕйттӕй тындзынц. Пришли первый раз, и нам очень понравилось. Мах ардӕм фыццаг хатт ӕрбацыдыстӕм. Нӕ зӕрдӕмӕ дзы тынг цӕуы. Ам ис спортӕй архайынмӕ хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ, турниктӕ, футболӕй хъазынӕн фӕз. Фӕстӕдӕр ӕрбамбырд уыдзыстӕм лӕппутимӕ ӕмӕ хъаздзыстӕм. Ам дӕр аиппытӕ разынд. Спортивон фӕзмӕ бахизӕн нывылгонд нӕма у. Проектмӕ гӕсгӕ дӕр дзы ахӕм куыстытӕ нӕй. Бынӕттон администраци ацы фарстайыл фӕнд кӕны хи хъарутӕй бакусын. Вошел въезд на территорию. Фӕзмӕ бацӕуӕн проект нысангонд нӕу. Ныр лыггӕнинаг фарстайыл нӕхӕдӕг архайӕм. Куыстытӕм бавнӕлдтам. Ӕнхъӕлдӕн хӕстӕгдӕр рӕстӕг сӕ фӕуыдзыстӕм. Ӕрыдоны ныртӕккӕ аразынц ног спортивон комплекс. Аразынӕй райдыдтой фарон аз, фӕуынӕй фӕнд кӕнынц иннӕ аз кӕрон. Ныртӕккӕ самадтой фыццӕгӕм уӕладзыг. Проектмӕ гӕсгӕ дзы уыдзӕн фондз залы, спорты алы хуызтӕй архайынӕн. Уыцы иу рӕстӕг дзы фадат уыдзӕн 105 адӕймагӕн. Бӕстыхай аразынц Демография национ проекты фӕлгӕты. Федералон ӕмӕ регионалон бюджеттӕ йын рахай кодтой 205 милуан сомы. Ныр ацы объект дӕр ис Ӕппӕтуӕрӕсеон адӕмон фронты хыгъды. Йӕ байгом кӕныны онг ӕм сӕ цӕст дардзысты. Ахӕм мониторингтӕ аразынц ӕппыныдзух. Сӕ ныхӕстӕм гӕсгӕ уый руаджы канд лыггӕнинаг фарстатӕ иуварсгонд не рцӕуынц, фӕлӕ ма фидӕны арӕзтадты ахӕм рӕдыдтытӕ скӕнын нал бауадзынц. Гогаты Марат, Хъараты Маринӕ, Суанты Алан, Ирыстоны хабӕрттӕ.